Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapanji ring padawegan titiang. Sané mangkin, titiang jagi matuturan satua ngenénin indik Ni Timun Emas. Ada katuturan satua, ditu di sisin alasé, ada pondok réot majujuk abesik. Nongos ditu anak eluh tua, tusing ngelah nyén. Kurenan suba mati, pianak masih ia sing ngelah. Anak eluh totonan madan Mén Sari. Geginan Mén Sari sawai-wai tuah nuduk saang ka alas. Apang nyidang ia meli baas tur taran nasi. Ri sedek dina ané, kayun Mén Sariné endog cara anak gelem. Baas Mén Sariné suba telah. Kéngkénang jani ban madaya. Ngangsehang suba Mén Sari ngalih saang ka alasé. Apang nyidang ia meli baas. Buin mani, kapeken lantas Mén Sari ngalih saang ka alas, apang nyidang ia meli baas. Ri sedek Mén Sari maonyotan, saget maklecet bangkiangné Mén Sari jangkah. Ditu ia Mén Sari katulung-tulung. Aduh, aduh, aduh. Tulung, aduh, tulung. Adi kéné bangkiang tiangé. Tulung. Yén tiang pengapianak, sinah pada nika nulungin tiang di tengah alasé. Ri sedek Mén Sari matangisan, saget teka angin ngelinus makuus. Wah! Napi nika rauh semeton? Napi nika sané rauh? Raksasa. Raksasa ané teka mangkin Mén Sari. Eh, Nyai manusa. Apa alih Nyai mai ka tengah alasé? Kaung mawak kéné. Dija, dija pianak cainé? Kalah mawaké. Ngejer Mén Sari ngeling, jejeh tekén I Raksasa. Ampura, ampura Raksasa. Tiang tuah nuduk saang di alasé. Ampura Raksasa, ampura. Tiang tusing ngelah pianak. Amah suba tiang Raksasa. Idup tiang suba sing mati. Amah suba tiang dini Raksasa. Buin I Raksasa masaut. Eh, nén, nén, nén malu. Yén waké ngamah Nyai, sinah belah bungaké gén wakéné. Ulian isin Nyainé kados, kulit Nyainé kakah. Yén Nyai dot ngelah pianak, né, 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 patun ketimun pulau. Ditu, ditu Nyai lakar makatang pianak. Sakéwala, buin molas iban, waké lakar teka ngalih Nyai, ngalih pianaké totonan, kalah mawaké. Tan mapineh malih Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. I Raksasa ngemang batul ketimuné totonan laut magedi. Anom katut ketimuné totonan. Ané jani kacerita, batang timuné ento suba ngentik tur mabuah nged. Saja buka munyiné i raksasa. Ditu ada mabuah ketimun mas ané gedé tur suba tasak. Ditu lantas Mén Sari ngéncolang ngemak batang ketimuné, buah ketimuné totonan, laut abana ka pondokné, tur ditu ia tureka. Sering. Saja, saget ada nak jerék ditu di tengah buah ketimuné totonan. Tur ngeling. Jumaka lantas anaké jerék tekén Mén Sari. Cening, cening Ayu I Déwa, Ratu, tiang lakatang pianak. Ané jani cening lakar adané mémé ketimun mas. Sawiréh cening lekad uli di buah ketimuné totonan. Nah, ané jani Mén Sari suba ia ngelah pianak, adanina Ni Timun Emas. Sira wastané? Ni Timun Emas. Sané mangkin Timun Mas suba tumbuh gedé. Tumbuh ia dadi anak ayu. Wih, jegég sajan ia Timun Mas jani. Kulitné putih gading, alisné nyeririt cara don intaran. Cecingakané natin tur jemet ia nulungin Mén Sari sawai-wai. Gelising cerita semeton, ané jani suba 15 tiban umurné I Ketimun Mas. Inget ia Mén Sari tekén janjiné i raksasa, lakar ngamah ia I Ketimun Mas jani. Jejeh ia I Ketimun Mas. Nih, jejeh tiang ngamah i raksasa. Jani i raksasa lakar teka ngamah déwék tiangé, Mé. Masaut i mémé. Ning, da cening ngeling, Ning. Ada mémé ané dini, Ning. Né jani sawiréh suba peteng. Jalan sirep malu, Ning. Sakéwala, da nyen cening engsap ngrastiti bakti tekén Ida Sesuunan, apang iraga icéna slamet tur rahayu. Sirep lantas makadadua. Di sirepé, Mén Sari mangipi I Ketimun Mas orahina kema ka gunung. Ketemu sareng Ida Bagawan Sakti. Ida Bagawan Sakti ané pacang sida nulungin I Ketimun Mas ritatkala katibén bayané i raksasa. Buin maniné, ngorta lantas Mén Sari unduk ipiané totonan. Nah, gelisang cerita semeton, ané jani, I Timun Mas suba ia neked di gunung. Makunyit di alas, uning makunyit di alas. Ketemu sareng Ida Bagawan Sakti. Ida Bagawan Sakti ngicén petang ungkus bekel Ketimun Mas, apang sida anggéna nulungin ritatkala katibén bayané i raksasa. Disubané Ketimun Mas baanga petang ungkus bekelé totonan, Ketimun Mas laut mulih nén ketemu sareng Mén Sari. Wih, lega pesan kenehné Mén Sari nepukin I Ketimun Mas. Slamet tur rahayu mulih. Gelisang carita, ané jani Mén Sari ia lakar luas ka peken. Mabesen Mén Sari ngajakin Ketimun Mas. Ning, mémé lakar luas ka peken jani, Ning. Ada nyen bebesen méméné ngajak cening. Yén benja, ada nyen anak gedog-gedog pintu. Kauk-kauk, tepesan nyen cening ngampakan jelanan, Ning. Yén sing mémé ané makaukan, da nyen cening ngampakan jelanan. Nah, Ning, kéto pasaut I Ketimun Mas. Majalan lantas Mén Sari ka peken. Ditu teka lantas i raksasa kauk-kauk. jejeh. Aduh, tusing mémé kali teka. Pasti raksasa kali teka. Makelo tusing apatina jelanan tekén I Ketimun Mas. Makalah ia i raksasa. Sakéwala mengkeb. Ngintip sapa tekané Méng Sari teka uling di peken. Nah, ané jani, Méng Sari suba ia teka uli peken magending. Putri Kening Ayu. Ning, jani mémé suba teka, Ning. Ampakang mémé jelanan, Ning. Né mémé suba ngagem gagapan, Ning. Ngéncolang ia I Ketimun Mas ngampakang jelanan. Nah, mai malu, Ning. Né mémé suba ngagem gagapan, nénénan. Ada klepon, ada laklak. Napi malih aja Baliné semeton? Ada sumping. Né ajeng malu, Ning, jani, Ning. Makan ajeng, ajeng. Sambil ngajeng I Ketimun Mas, ngorta ia ajak méméné. Mara ada nak kauk-kauk. Serem. Muniné gedé. Nanging tusing apatina jelanan tekén I Ketimun Mas. Nah, ané jani kacarita ia i raksasa suba nawang kénkén carané makaukan apang nyak ia I Ketimun Mas ngampakang jelanan. Buin mariné, buin ia Méng Sari ka peken. Nah, ditu i raksasa teka nuutin munyiné Méng Sari. Putri Kening Ayu. Ning, ampakang mémé jelanan. Aduh, sing mémé dani teka. Adi kéto munyin méméné, adi kéto. Mémé, Ning, mémé gelem. Mara sakit tunas és di pekené. Ampakang mémé jelanan, Ning. Ngomong I Ketimun Mas, aduh, nyén jani teka. Yén sing ngampakang jelanan, mémé gelem. Nah, kéné suba, jani lakar aba bekelné bawakin Begawan Sakti. Jejeh yén i raksasa jani teka. Ampakina jelanan tekén I Ketimun Mas. Kriuk. Dah, sapa I Ketimun Mas tekén i raksasa? Pecah di umah I Ketimun Mas kumpul ke tengah alasé. Né jani teka ia Méng Sari. Bengong ia nyengah. Rongok ia nepukin umahné suba suung. Timun Mas suba sing ada. Méh Ratu, ngeling ia jani Méng Sari ditu. Pianakné suba plai banget ngajak i raksasa. Nah, kacerita jani di tengah alasé, I Ketimun Mas blekok ia ngajak i raksasa. Ngejar I Timun Mas katulung-tulung. Tulung raksasa. Tulung lepas ya, lepas. Lepas. Iya, kembali. Lepas ya. Iya, kembali. Kéto I Timun Mas katulung-tulung, terus ada nak ngomong. Nah, kéné suba. Jani lakar pesuang lantas malu bekelné bangkin Begawan Sakti. Pesuang lantas bekelné semalu, isih batun ketimun. Seriak. Dadi abian ketimun ané inget buahné. Ditu lantas i raksasa kelangen nepukin buah ketimun ané gedé-gedé. Tur amaha kanti gedeg. Ditu ia I Ketimun Mas ngidang malaib. Ngincegang ia I Timun Mas malaib. Nah, inget ia buin i raksasa tekén I Timun Mas. Buin i raksasa ngepuk Timun Mas. Ngubar lantas Timun Mas. Timun Mas buin ia malaib. Jejeh ia Timun Mas. Jani suba. Bekelné nomor dua suba lakar pesuang. Isina jaun. Seriak. Pesuang jaun totonan. Dadi abian tiing. I Raksasa. Nyiram ya I Raksasa ngelangi. Ngelangi ya I Raksasa. Ngalih I Timun Mas ke pesisir. I Timun Mas luwih di jagat lain. Aduh, aduh. Jani suba mati. Jani suba mati. Raksasa suba pakai jani, jani. Jani inget ya buin Timun Mas. Inget tekén bekel ané nomor 4 isiné endut. Endut tetotonan. Dadi ya tanah ané ngidot. Pesuangan tetotonan tekén Timun Mas. Sudah. I Raksasa suba neked dia di pasisi, lakar ngalih buin I Timun Mas. Majalan I Raksasa tindakan, matrempung ia ka tanah ané ngidot tetotonan. Buin ia nyingak nyaksan menék, nyaksan menék I Raksasa. Sing nyidang ia menék. Nyaksan I Raksasa. Sing nyidang ia menék. Matrempung sedot ka tanah. Mati lantas I Raksasa ditu. Inggih semeton, wantah asapunika sida katur inggih cerita, dumugi wénten pikenohnyané. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.